Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le na hpaˍ na ma htaꞈ ngaˬ tawˇ yaw leh laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw awˬ lawn lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ teˇ co-e Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ tawˇ maˇ yaw k'oˆ ve. A ma te leh G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ tawˇ maˇ yaw k'oˆ ve le. Yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ tawˇ maˇ yaw k'oˆ chehˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ tawˇ maˇ yaw k'oˆ ve chi lehˬ, yonˍ yaꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw chehˇ shawˍ ve. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, leh teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ pon ve G'uiˬsha k'oˆ ve, leh nawˬ hui leh teꞈ chehˇ shawˍ ve law k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ shawˍ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkawˇ g'a kaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hkawˇ g'a kaˇ na ve awˬ ceuˬ. A ma te leh ngaˬ hui chi teˇ co-e G'uiˬsha awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve. Awˬ lawn teˇ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve maˇ k'oˆ, shu htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve awˬ hkawˇ htawˇ ngaˬ hui kaˇ ve, leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh maˇ chehˇ leh veuˇ daꞈ ve law k'o, awˬ pa awˬ e awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ. Chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha awˬ paˇ lo chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve, leh G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw ve mehˆ awˬ, G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ paˇ lo maˇ neˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve. Teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o, bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ k'o, Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ chehˇ ve. A ma te leh G'uiˬsha awˬ hkawˇ maˇ kaˇ le. Chi awˬ hk'aw lo bon ca kaꞈ bon maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ ca kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ hk'aˇ chi a ciˉ maˇ cawˇ daꞈ sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ leh G'uiˬsha awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve. Ngaˬ Liꞈ hpu henˇ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ hk'e-a. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'e leh shiˍ gaˇ-oˬ naˉ, G'uiˬsha awˬ hkawˇ ve hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e te kaˇ ve le naˍ, naˍ paw aꞈ kaˇ ve le naˍ, maˇ heˆ k'o co ha hpawˇ lo kaˇ ve le naˍ, ngaˬ shiˍ gaˇ ve. Ngaˬ awˬ yanˇ bon chaweh ve awˬ hk'aw lo chi htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hkawˇ kaˇ tuˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ ve lehˬ, sha sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ jaw ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˍ maˇ g'a. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ ca henˇ yuˬ laˇ leh, shu maˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca na leh ca tawˇ yuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve chi htaꞈ maˍ maˇ g'a. Liꞈ hpu henˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ mvuhˇ htawˇ, ပညာသင် ပညာထော ပညာเอก awˬ htawˇ, doctor awˬ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ jaw ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve maˍ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui maˍ maˇ g'a. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na leh te k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpfuhˇ jaw ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve awˬ lawn yawˇ hui maˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, kanˇ paˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, a k'awˉ pa htaˇ teˇ maˬ k'oˆ hk'e-a shaˍ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aw nyi leh, ngaˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve lehˬ chi hk'e yoˬ. A k'awˉ pa htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ jaw sheˍ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hkawˇ a k'awˉ lawˉ teˇ pawˆ taˍ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ oˇ ve lehˬ hk'a lehˬ leh g'a kaˇ te te ve. Liꞈ hpu hk'aw teˇ taw taw ca nyi k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ lawn ca na k'o, G'uiˬsha awˬ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ yaw piˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a kaˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw yawˇ geh awˬ chehˇ-a htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu teˇ taw taw k'o ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yaw piˇ ve law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ oˇ ve g'a kaˇ ve. A k'awˉ pa htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, tawˇ laiˉ pawˆ yaw laˇ ve, awˬ yanˇ teˇ nyi awˬ hk'aw tiˉ laiˉ pawˆ yaw laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw tiˉ laiˉ pawˆ yaw laˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ teˇ ha pa awˬ hk'aw tiˉ laiˉ pawˆ yaw laˇ ve cawˬ ve. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve. G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha yawˇ dawˇ lo kuiˬ cawˬ ve. G'uiˬsha yehˇ gaˇ leh G'uiˬsha yawˇ tawˇ yaw piˇ ve. Gu daꞈ gu kehˬ piˇ gaˇ leh G'uiˬsha yawˇ tawˇ yaw piˇ ve. Teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a lehˬ maˇ shiˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ hk'a cawˇ-e shiˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ tawˇ yaw piˇ ve. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ hpui hpehˇ piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve. Naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ na-e tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve. Kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ leh chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve. Leh teˇ pawˆ pawehˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve htaꞈ pa taw leh tawˇ yaw laˇ ve. Chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve yoˬ naˉ G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e te oˇ hk'e te k'o, chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve. Chi hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh laˇ, oˇ hk'e maˇ mawˬ tcuh laˇ. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha yawˇ maˍ laˇ ve, yawˇ lawˇ nyi ve ceh ve yoˬ hk'e tehꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn chi hk'e kaꞈ cawˬ ve. Ngaˬ htawˇ awˬ lawn chi hk'e g'a hpfuhˇ jaw ve. Chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'a 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ, kaˉ naˉ uiˍ ve 3, kaˉ naˉ ehˉ 4 te leh kaˉ naˉ ehˉ 10. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, Ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ leh, Eˇliˆ geh g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ ve pa taw ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ Eˇliˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˆ lehˬ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ kuˬ, ca k'awꞈ zuhꞈ taˍ-oꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Saˍmo-eˍlaˆ k'oꞈ-e leh ca k'awꞈ zuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yaw piˇ jaw taw, G'uiˬsha kuˬ chehˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Hk'e te leh, yawˇ tu leh Eˇliˆ geh k'awꞈ k'ai leh, Nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ ve pa taw ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˆ lehˬ, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ kuˬ, ca k'awꞈ zuhꞈ taˍ-oꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ tu leh Eˇliˆ geh k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ ve pa taw ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˆ lehˬ, yaˇ paˍ chi htaꞈ G'uiˬsha kuˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ shiˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha laˬ leh oˇ kaˬ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ, yawˇ lehˬ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, Tawˇ yaw laˇ-oˆ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ na chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˆ yawˇ maˇ g'a kaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ ceh tiˉ g'a kaˇ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve leh, G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw maˇ g'a kaˇ. G'uiˬsha yawˇ yaw piˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a kaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ yehˇ tuˬ ve kanˉ chi ve, yawˇ te tcuh gaˇ ve kanˉ chi ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ yehˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ a yehˇ te leh kaˇ tcuh ve. Liꞈ hpu teˇ tawn k'awꞈ g'aw gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˉ awˬ hkui chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, G'uiˬsha yawˇ Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve. Yawˇ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai chehˇ htaˇ, venˇ awˬ paˇ lo gaˬ la leh, mvuhˇ naw ma lo awˬ g'euˆ teˇ cawˬ haˉ yawˇ htaꞈ hk'a caw zuhˇ hti la ve yoˬ. Yawˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo paˍ-e leh, Sawˉluꞈ-oˬ, Sawˉluꞈ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le tehꞈ yawˇ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Tu leh venˇ hk'aw lo loꞈ-e loˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ kehˬ lehˬ huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve leh, awˬ kaˍ awˬ nu Caˍ Pawˇluꞈ geh awˬ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ kaˇ ve. G'uiˬsha awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo, naˬ taw taw g'a kaˇ ve maˇ heˆ. Kaˇ gaˇ leh g'a kaˇ ve maˇ heˆ. Bon lawˬ leh kaꞈ g'a kaˇ ve maˇ heˆ. Leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ k'oˆ kaꞈ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ tawˇ yaw piˇ ve chaw ceh tiˉ g'a kaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha yawˇ kaˇ tcuh gaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ yawˇ kaˇ tcuh ve. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve le, awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pawˇ lo g'a chehˇ ve. Hk'aw teˇ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ k'oˆ a. Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ awˬ e yawˇ paw kuˉ Eˇliˆ geh chehˇ tcuh taˍ ve hawˉ yehˬ hk'aw leh k'awꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve, leh G'uiˬsha paˇ lo neˇ chehˇ ve. Eˇliˆ ve yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te k'oˆ kaꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ chi G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve. Yawˇ ve nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htawˇ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ haꞈ ve, leh Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ k'o, Eˇliˆ htaꞈ yawˇ maˇ yehˇ-oˬ, leh Eˇliˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ Saˍmo-eˍlaˆ chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ yehˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ gu piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ yehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ hk'awꞈ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ lo g'a neˇ ve, leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh hk'awꞈ htaˆ kaꞈ g'a dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ ve, leh G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le a yeˇ yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve. Chi hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkawˇ g'a kaˇ la tuˬ yoˬ maˇ maw maw k'o. G'uiˬsha awˬ hkawˇ kaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ haꞈ maˇ la ve. Oˇ htaˇ k'o Liꞈ hpu g'aw ve ka naˉ uiˍ hk'aˬ nyiˇ maˬ maˇ g'aw jaw. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha awˬ hkawˇ kaˇ laˇ k'o, Liꞈ hpu g'aw kaꞈ maˇ bvuhˆ vehˆ k'ai la ve, bon lawˬ kaꞈ maˇ bvuhˆ vehˆ k'ai la ve, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ laˇ k'o, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha yawˇ awˬ hkawˇ hpaw kaꞈ cawˬ ve. Teˇ ceuˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ maˇ la ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ lawn chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ tiˉ cawˬ ve naˉ neˬ le. Yawˇ yehˇ gaˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hkawˇ kaˇ tcuh ve. Chaw teˇ hk'aˇ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ leh Yawˇnaˆ awˬ lawn hpehꞈ ve. Caˍ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon yawˇ haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ yawˇ shawˍ ve yawˇ le. Chi hk'e te pa taw leh, yawˇ g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ fawˉ mehˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ maꞈ yaꞈ paˍ yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ hpfuhˆ paˍ hk'e tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ fawˉ mehˍ ve. Awˬ tehˬ la k'o, Caˍ Pawˇluꞈ ve nyi ma chi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve leh, Yeˍsuˆ htawˇ G'uiˬsha tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ fawˉ mehˍ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Yawˇnaˆ. Yawˇnaˆ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ lo neˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ceh tiˉ haꞈ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve. Chaw teˇ hk'aˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Neˇnaˍveˍ venˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Yawˇnaˆ chi awˬ hk'aw lo Neˇnaˍveˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ tcuh gaˇ ve leh, G'uiˬsha yawˇ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ peuˬ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ dawˇ, G'uiˬsha maˇ dawˆ pehˍ gaˇ. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ leh yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tcuh gaˇ ve. Hk'e te leh, Yawˇnaˆ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha tawˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hpaw e ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ lonˉ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ canˇ keu tcuh leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo hpeꞈ baˬ tcuh ve. G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la leh, G'uiˬsha awˬ hkawˇ k'awꞈ na leh, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e yawˇ k'awꞈ g'aꞈ te ve teˇ pawˆ. Caˍ Pawˇluꞈ leh Yawˇnaˆ chi awˬ hk'e leh hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma haw haw chiˆ chiˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ heˆ kaꞈ Yawˇnaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ ve, chaw chi ve lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, chaw chi ve lehˬ ngaˬ awˬ pon haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ ve nyi ma htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ, ngaˬ dawˇ a ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ, ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui shiˍ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha yawˇ jawꞈ maˍ ve. Oˇ hk'e te jawꞈ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh, Caˍ Pawˇluꞈ htawˇ maˇ heˆ kaꞈ Yawˇnaˆ htawˇ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ chi hk'e cawˬ puiˉ ve chi teˇ co e lehˬ, G'uiˬsha daꞈ daꞈ leh k'oˆ maˍ htaˇ k'o maˇ na, G'uiˬsha daꞈ daꞈ leh yaw maˍ htaˇ k'o maˇ na, G'uiˬsha yawˇ ciˍ yanˍ piˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve loˍ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ dawˇ nawˇ la ve leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te la ve chaw chi hk'e ve cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ hk'a lehꞈ g'a kaˇ ve, maˇ kaˇ jaw sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o lehˬ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve chi lehˬ awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. A k'awˉ peuˬ htaˇ G'uiˬsha tawˇ taˍ yaw laˇ ve oˇ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ co e awˬ hk'aw lo chi teˇ co e lehˬ ca leuˇ maˇ na ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, leh hk'awꞈ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ leh dawˇ shiˍ tcuhˉ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, leh ngaˬ hui teˇ pawˆ k'o, a shu yawˇ hk'aw nawˬ dawˇ k'ai kaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve hk'e tehꞈ dawˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ law k'o, awˬ yanˇ maˇ maw maw ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui leuˇ k'ai ve leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ k'awꞈ ponˬ k'ai leh teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ponˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ ve. A shu yawˇ hk'aw nawˬ yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ nuˬ nehˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htawˇ maˇ dawˇ nawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ yaw laˇ tehꞈ tehꞈ ve tawˇ law k'o lehˬ, chi teˇ co e lehˬ maˇ leuˇ ve. A k'awˉ peuˬ htaˇ ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ haˆ k'ai leh ngaˬ meh htawnˍ ca hto piˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ piˇ ve ngaˬ meh htawnˍ htaꞈ ca hto piˇ ve. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ leh maˇ g'a kaˇ jaw ve htaꞈ pa taw leh, ha lehˬ jaˇ ve le. Hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ, haˆ k'ai leh meh htawnˍ tawˇ ca yaw piˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve awˬ lawn chi lehˬ maˇ jaˇ le. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw hk'awꞈ daꞈ ve, ngaˬ htaꞈ naˍ manˇ puˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ tawˇ awˇ pawˆ yaw hk'awꞈ daꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ leh COVID awˬ lawn kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ hto laˇ ve, hk'awꞈ htaˆ mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ lawn, ngaˬ huˉ leˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai tuˬ te ve, G'uiˬsha yawˇ huˉ kaꞈ taˇ leˬ, bawˇ shiˍ kaꞈ taˇ nyi k'oˆ laˇ ve, leh ngaˬ mawˇ mehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ lo ce te taˍ ve tehꞈ kaꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ lehˬ ngaˬ g'a kaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ca g'aw maˇ peuˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn a ciˉ ciˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve nyiˇ taw teˇ taw. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chi awˬ yanˇ bon k'ai ve k'o, awˬ hk'awꞈ gaˬ ve k'o, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a kaˇ ve naˉ. Chi hk'e te leh awˬ yanˇ bon leh awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve a k'oˆ pa taˇ hk'e maˇ heˆ a. Awˬ hkawˇ shaˍ te k'o shaˍ maˇ hehnˇ, awˬ hkawˇ shaˍ te k'o shaˍ i k'ai ve le. Ngaˬ hui hk'a lehˬ maˇ coˇ caˇ na k'o maˇ kaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ tawˇ yaw la ve le. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ maˇ caˉ daꞈ caˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ lehꞈ nyi tcuh laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ lehˬ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'a lehˬ shiˍ maˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ a yiˇ hk'a lehˬ yuˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hkawˇ hk'a lehˬ leh bvuhˬ chaweh maˇ kaˇ tcuh laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ awˬ heˆ kaꞈ mawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ maˇ hehnˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ heˆ le naˍ maˇ heˆ le naˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve le. A shu yawˇ hk'awˇ nawˬ dawˇ k'ai ve naˍ kaꞈ dawˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'awˇ nawˬ dawˇ k'oˆ ve le naˍ, hk'e kaꞈ yaw laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve awˬ hkawˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ yoˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Leh G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui hk'a lehˬ yonˍ g'a ve, leh ngaˬ hui nyi ma chi hk'a lehˬ shiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui oˇ ve awˬ hk'aw lo soˉ saiˉ ve maˇ cawˬ. Nyi ma yeˬ chaweh, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ shiˍ ve. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve nyiˇ taw teˇ taw, Suhˍ yaˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo liꞈ hpu teˇ pawˆ k'awꞈ g'a. A shinˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˇ g'a maˍ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ tawˍ taˍ ve pa taw, yawˇ hui Hpuˍgiˆ mvuhˇmiˬ leh Gaˍlaˍtiˆ mvuhˇmiˬ lo hpanˍ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇshiˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la htaˇ, Beˍtaˍniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ dawˇ taˍ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui mvuhˇshiˆ mvuhˇmiˬ awˬ jaˇ lo hpanˍ k'ai leh, Taˍroˉaˆ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ htaˇ, Pawˇluꞈ lehˬ Awˬ ha awˬ hk'aw lo Maˍkeˍdawˇniˆ chaw teˇ g'aˇ huˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ Pawˇluꞈ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh k'oˆ ve, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ha awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Maˍkeˍdawˇniˆ chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve tehꞈ g'a shiˍ leh, teˇ cawˬ haˉ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ ngaˬ hui te ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ awˬ to tehˬ tehˬ laˬ leh tawˇ yaw laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ awˬ heˆ peꞈ laˇ ve leh, Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha zuhꞈ maˆ mawˬ tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ hk'a lehˬ g'a kaˇ jaw ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a kaˇ jaw ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, zuhꞈ maˆ mawˬ ve chi a shu kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ hpehꞈ ve, awˬ ha mawˬ ve chi awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ mawˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a lehˬ caˉ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ heˆ mawˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, awˬ lawn chi lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ngaˬ awˬ heˆ mawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a lehˬ shiˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a loˍ htaꞈ hk'a lehˬ shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le naˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ G'uiˬsha awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ le. Ngaˬ kanˉ teˇ maˬ te chehˇ ve, kanˉ oˇ ve te chehˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, laˇ chiˇ g'uiˬ pfuhˍ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ k'oˆ laˇ ve. Oˇ htaˇ ngaˬ hteˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ hpawˇ lo laˇ chiˇ g'uiˬ pfuhˍ lo chehˇ a ve, ngaˬ kanˉ te chehˇ maˇ peuˬ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, peu eˬ htaˇ k'ai dawˇ leh haˆ maˇ k'ai. Ngaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ peu eˬ leh k'ai htaˇ gaˬ leh, awˬ yanˇ 30 miˬ liꞈ hk'e loˆ e ve, 30 miˬ liꞈ hk'e loˆ e htaˇ kaꞈ ngaˬ laˇ chiˇ g'uiˬ pfuhˍ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca te tuˬ te a ve yoˬ. Taˇ vaˇ htaˇ, ngaˬ k'ai htaˇ laˇ chiˇ g'uiˬ pfuhˍ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ha lehˬ bon hkawˇ te tcuh laˇ kuiˬ k'ai leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ le. Hkui haiˇ ceh mawˬ ve, hkui haiˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ve hkui haiˇ leh hkui sheh nyiˇ paˉ ve hkui haiˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e te laˇ leh ngaˬ shiˍ ve, nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ leh oˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ ca te piˇ k'oˆ leh ngaˬ haˆ maˇ k'ai leh, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a mawˬ ve law. Yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai naˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ htawˇ nyi ma luˬ ve, ngaˬ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve le. Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ ve, ngaˬ maꞈ htawnˍ k'oˆ gaˇ yaw pa chehˇ ve, leh G'uiˬsha awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chi awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ, awˬ hkawˇ maˇ hehnˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ a ciˉ ciˉ teˇ g'a kaˇ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ yonˍ le naˍ kaꞈ maˇ heˆ le naˍ kaꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ meh htawnˍ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha awˬ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hkawˇ chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ maˇ hehnˇ k'oˆ piˇ ve, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ piˇ ve, ngaˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, a piˇ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ ngaˬ k'ai nyi-a. haˆ k'ai nyi-a k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ kanˉ te chehˇ ve chi maˇ pui sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˆ k'ai ve laˇ chi g'uiˬ hpfuhˍ lo ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ k'ai leh awˬ sha g'uˇ suhˉ 12 naˍ riˍ htaˇ caweh ve. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ laˇ chi g'uiˬ hpfuhˍ shu ma geu mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, haˆ pui shiˍ lonˉ hk'oˆ chehˇ leh ngaˬ biˆ tcuhˉ la ve, oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve. Chi teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ yuˬ law tehꞈ shiˍ ve ngaˬ ca te peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh, teˇ pawˆ k'o awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chi laiˉ pawˆ maˇ gaˬ sheˍ leh, awˬ hkawˇ i-a laˇ k'o, awˬ hkawˇ hk'a leh maˇ heˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ hpehꞈ. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha a loˍ heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ g'a dawˇ nyi ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve law k'o, ngaˬ hui htawˇ g'a te k'ai ve. Chi teˇ pawˆ ngaˬ htaꞈ teꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ ca teꞈ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ yoˬ. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Venˇbaˆ te ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ htawˇ dawˇ cheˆ leh, kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ca te ve. Te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh ngaˬ hk'a lehˬ shiˍ, chi lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ law tehꞈ ngaˬ shiˍ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ lehˬ chi hk'e k'ai ve law tehꞈ shiˍ ve. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ lehˬ teˇ pawˆ pawehˇ k'o hehnˇ ve, teˇ pawˆ pawehˇ k'o maˇ hehnˇ tehꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ la ve le. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ hk'a lehˬ dawˇ a nyi. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui ve htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh ve awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, leh teˇ pawˆ pawehˇ k'o awˬ hkawˇ maˇ hehnˇ maˇ bvuhˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˇ yaw piˇ ve. Chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htawˇ teˇ pawˆ pawehˇ k'o awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh tawˇ yaw laˇ leh, teˇ pawˆ pawehˇ k'o awˬ hkawˇ maˇ hehnˇ maˇ bvuhˬ ve awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ tawˇ yaw laˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ na gaˇ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Peuˬ leh yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui dawˇ shiˍ puiˉ ve, na yuˬ puiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve awˬ lawn cawˬ ve, awˬ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ maˍ laˬ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve cawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ heˆ le naˍ maˇ heˆ le naˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ shiˍ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ law k'o, ngaˬ hui a yeˇ yuˬ leh g'a te ve maˇ te maˇ hpehꞈ. Leh G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Co ha hpawˇ lo awˬ hk'ehꞈ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co ha hpawˇ lo awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Leh co ha hpawˇ lo awˬ hk'ehꞈ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co ha hpawˇ lo awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ kaꞈ yawˇ hui shiˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo ve cuˇ yiˍ, co ha hpawˇ lo ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ lo ve awˬ hk'ehꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ tuˬ ve chaw, bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ la ve, teˇ pawˆ pawehˇ k'o, g'uiˬ liˇ sha liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, leh nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ le naˍ maˇ heˆ le naˍ kaꞈ tsuhˇ nyi tehˆ nyi hpehꞈ ve le. Tehˆ nyi leh tsuhˇ nyi leh awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ law tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi leh te k'ai ve. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, awˬ hk'aw lo hteˇ miˬ chaw democracy ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve leh, yawˇ hui mehˇ hkaˆ ve mehˇ leuˆ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ ve. Ngaˬ hui hk'aˆ sheh te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ baw taw te ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ daꞈ ve, mehˇ keu daꞈ ve le. A shu le mehˇ g'a maˇ ve law k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ g'a te ve. Leh chi beuꞈ teˇ co awˬ hk'aw lo mehˇ keu daꞈ htaˇ k'o, sha taˇ g'a piˇ ve, mehˇ keu la paˍ sha taˇ g'a piˇ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 90 g'aˇ hpaˆ hk'e, hk'aˆ sheh leuˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ baw taw leuˆ ve maˇ k'oˆ, mehˇ keu daꞈ htaˇ shu sha taˇ peꞈ laˇ ve, yawˇ htaꞈ mehˇ keu laˇ mehˍ, yawˇ hk'aˆ sheh te tuˬ ve awˬ pon nawˬ mehˇ keu laˇ mehˍ k'oˆ leh sha taˇ peꞈ laˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ ve sha taˇ piˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ shu hk'awˇ peꞈ laˇ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ shu sha taˇ peꞈ laˇ htaˇ haꞈ yuˬ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ yaꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ k'oˆ maˇ heˆ htaꞈ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ ve, taˍ nuꞈ maˇ mawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aw yuˬ dawˆ yuˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh shu peꞈ laˇ k'o heuˆ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'aw lo hk'a lehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'a lehꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ law k'o, co ha hpawˇ lo awˬ hk'ehꞈ mvuh ve yoˬ law k'o, shu naˬ ve htaꞈ bon lawˬ piˇ leh na-e ve chaw yoˬ law k'o, neˇ cawˬ ve chaw htaꞈ neˇ g'aꞈ piˇ g'a ve yoˬ law k'o, sha taˇ peꞈ laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ heuˆ. Yawˇ htaꞈ mehˇ keu piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ sha taˇ caˍ laˇ ve, sha taˇ oˇ ve ngaˬ hui maˇ caˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ yaꞈ ve leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ htawˇ yaꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ htawˇ maˇ cawˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui sha taˇ oˇ ve caˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, sha taˇ, awˬ liˇ k'oˆ maˇ maˇ cawˇ ve sha taˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve Saˍtanˍ ngaˬ hui maˇ heuˆ. Chi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi beuꞈ teˇ co-e ngaˬ g'a mawˬ ve le, ceuˇ caˬ-oˬ, maˇ awˬ ve ceuˇ caˬ-oˬ, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Saˍtanˍ chiˇ yehˇ ve, maˇ chiˇ piˇ-a k'o kaꞈ beuꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Saˍtanˍ chi chiˇ yehˇ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve Saˍtanˍ chi chiˇ yehˇ law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Ngaˬ bon maˍ k'ai jaw peuˬ ve hk'e, Eˇliˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui caˇ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ ca caˇ e ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ leh, yawˇ hui ve awˬ hk'eun mehˍ ve. Chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a caˇ ve. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a caˇ ve. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh, G'uiˬsha ve Saˍtanˍ chiˇ leh, cawˬ hk'e oˇ hk'e kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Saˍtanˍ chiˇ leh loꞈ vuiˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw lo chiˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Saˍtanˍ chiˇ yehˇ jaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ awˬ lawn chi htaꞈ shiˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve Saˍtanˍ chi chiˇ yehˇ maˇ hpehꞈ law htaꞈ shiˍ laˇ leh, ngaˬ htawˇ G'uiˬsha ve Saˍtanˍ maˇ chiˇ yehˇ-oˬ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, awˬ suhˉ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai ve. Ngaˬ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ na paˍ na ma htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Saˍtanˍ lehˬ chiˇ yehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Leh awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ shiˍ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, teꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'o, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hkaoˍmonˇ caˇ ve, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve, awˬ teˇ hpaˍ caˇ ve yoˬ. Caˇ na ve maˇ caˇ na ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ htawˇ shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˇ jaw ve. Ngaˬ ve saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a lehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ tanˇ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ caˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ tehꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ leh g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ pon awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha yawˇ nyi bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Leh shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ tanˇ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, hkeu taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Leh hkeu taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ yawˇ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ taˍ ve caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la g'a ve le. G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, ngaˬ g'a mawˬ ve maˇ oˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ dawˇ ve awˬ hk'aw lo, shu leh ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ tuˬ ca kuˬ laˇ ve law k'o, nawˬ la tu la tuˬ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ ve bon maˍ tuˬ ve kuˬ laˇ ve law k'o, yawˇ hui bon yehˬ ca bon ca maˍ laˇ k'oˆ laˇ ve law k'o, chi lehˬ G'uiˬsha loˍ yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Teˇ pawˆ le le shu kuˬ laˇ leh bon maˍ tcuh laˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha loˍ yoˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ leh yawˇ hui k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawehˇ k'o, yawˇ hui kanˉ htawꞈ e ve htaꞈ pa taw leh shu bon maˍ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ maˍ e ve hk'e ve cawˬ ve. Ngaˬ awˬ lawn chi htaꞈ hk'a lehꞈ henˇ jawˬ nyi ve, G'uiˬsha kanˉ te paˍ kawˉ lawˉ hpehꞈ teˇ hk'ehꞈ leh awˬ hk'ehꞈ mvuh ve teˇ hk'ehꞈ, G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve kanˉ te paˍ Yeˍraˍmiˆ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, Naˍtanˍ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ leh Eˇliˇyaꞈ Eˇliˇshehˇ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, yawˇ hui maˍ ve htaꞈ ngaˬ henˇ yuˬ leh na nyi ve. Teˇ pawˆ le le shu kuˬ leh bon maˍ laˇ k'oˆ laˇ ve chi, teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ hk'e k'oˆ ve. Hk'e naˍ teˇ pawˆ pawehˇ tiˉ ceh G'uiˬsha ve a loˍ. Yawˇ hui k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aw, yawˇ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu kuˬ la chehˇ ve ceh, teˇ shiˉ le le shu kuˬ la chehˇ ve bon maˍ laˇ k'oˆ leh, nawˬ ve tu ve awˬ lawn bon maˍ laˇ k'oˆ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ piˇ laˇ k'oˆ leh shu kuˬ laˇ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ na-e laˇ, neˇ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeu hpehˇ piˇ laˇ k'oˆ leh shu kuˬ laˇ ve ceh yawˇ hui htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chi awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve awˬ nyiˇ pawˆ shehˆ pawehˇ k'ai ve, a ma te leh nyiˇ pawˆ shehˆ pawehˇ k'ai ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ leuˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ heˆ le maˇ heˆ ve le. Shu kuˬ laˇ awˬ kaꞈ bon maˍ laˇ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ tehꞈ hk'aw e te k'oˆ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh, yawˇ hui maˍ laˇ ve. Yawˇ hui maˍ laˇ ve chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ law k'o, ngaˬ hui dawˇ a nyi ceh, maˇ k'ai tehꞈ dawˇ a nyi k'oˆ ve. Maˇ k'ai dawˇ a leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw cheꞈ naˍ jaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw luˬ jaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw shu htaꞈ te yaꞈ ve, chi hk'e tehꞈ shiˍ a laˇ, chi hk'e hpehꞈ a laˇ law k'o, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Ngaˬ hui g'a k'ai cawˇ ve, shu kuˬ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a k'ai ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu kuˬ laˇ leh ngaˬ hui dawˇ a nyi k'oˆ ve, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ k'ai gaˇ, maˇ k'ai hk'e dawˇ a nyi k'oˆ ve, maˇ k'ai dawˇ a leh, nyi ma hk'aw kaꞈ nyi ma maˇ luˬ, nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw kaꞈ ha lehˬ chaw, chi hk'e hpehꞈ law k'o awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ k'ai cawˇ k'oˆ ve naˉ. Lehˬ teˇ pawˆ pawehˇ k'o shu kuˬ laˇ leh bon maˍ tcuh laˇ ve law k'o, k'ai cawˇ naˍ maˇ k'ai cawˇ naˍ kaꞈ dawˇ cheˆ maˇ g'a. Nyi ma kaꞈ suꞈ shaꞈ ve, chi hk'e nyi ma suꞈ shaꞈ ve hpehꞈ laˇ k'o G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ law k'o, chi teˇ pawˆ shu kuˬ laˇ ve htaꞈ g'a k'ai cawˇ ve le naˍ, maˇ k'ai cawˇ ve le naˍ shiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui maˇ k'ai k'o yaꞈ jaˇ ve, maˇ k'ai k'o hpiˆ jaˇ ve, maˇ k'ai k'o nyi ma maˇ sha, chi hk'e k'ai ve nyi ma le. Chi hk'e k'ai laˇ k'o ngaˬ hui shu kuˬ laˇ ve hk'a shuˍ g'a k'ai ve, chi hk'e k'oˆ leh yawˇ hui maˍ ve. Ngaˬ hui kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ chi awˬ hk'aw lo heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ hk'a leh g'a shiˍ cawˇ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui te k'ai ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui a shu yawˇ a loˍ k'oˆ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Leh G'uiˬsha ve a loˍ law k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, shu G'uiˬsha kanˉ te paˍ kawˆ lawˉ hpehꞈ hk'e ve teˇ hkeh gaˬ k'o, teˇ pawˆ le le shu k'ai ve G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ ve, leh maˇ k'ai ve htawˇ G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui bon lawˬ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le a naˍ na-e ve, leh yawˇ hui g'aꞈ ve neˇ teˇ hkeh le le tawˆ-e ve, teˇ pawˆ le le shu naˬ ve chaw htaꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le na-e ve, a naˍ teˇ maˬ le le na-e ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ yawˇ hui shiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui shiˍ ve, yawˇ hui te k'ai ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui te k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ hk'a leh te ve, na-e gaˇ k'o na-e ve maˇ heˆ, maˇ na-e gaˇ k'o maˇ na-e ve maˇ heˆ. Yawˇ hui bon hk'a lawˬ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le na-e ve, a naˍ teˇ maˬ le le na-e ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e yoˬ. Awˬ leh meuˇ chi suhˉ suhˉ aˉ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ yawˇ tawˇ yaw chehˇ shawˍ ve yoˬ. Maˇ yaw ve maˇ heˆ. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkawˇ kaˇ gaˇ k'o awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu htaꞈ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ g'a te tcuhˉ taˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tcuhˉ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve, oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ kaˇ ve htawˇ sha la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ yehˇ gaˇ leh maˇ daꞈ htawˇ, chaw yehˇ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ tcuh leh, G'uiˬsha yawˇ gu leh yawˇ yehˇ k'ai ve cawˬ ve, Caˍ Pawˇluꞈ hk'e, Yoˇnaˆ hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve lehˬ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chi awˬ hk'e leh a yeˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh dawˇ law cawˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo le. Meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ g'a piˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htawˇ chehˇ sha cawˬ sha piˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ, co ha hpawˇ lo awˬ hk'ehꞈ mvuh la piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ.